أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azordi, nou pou koz lor enn topik ki tre, tre inportan pou nou antan ki nou enn moumin, e nou pou koz sur selwi ki finn fer lafayit. E la, nou ena enn hadith extrememan inportan, raporte par Abu Huraira, dan lekel le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir. Li finn adres avek bann sahaba ki ti an sa konpagni, ki ti prezan dan sa konpagni, e li pe dir zot: أتدرون ما المفلس؟ Eski zot kone kisannla enn bankrotie, kisannla ki finn fer fayit? Alor la, se enn kestion ke le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li finn poz sa bann sahaba pou regarde si veritableman zot finn konpran kestion ki li finn poz zot. Toutswit, seki vinn dan latet de bann sahaba, parey kouma ninport ki dimoun, petet ki ena boukou parmi ki pe ekout mwa mintnan, panse ki selwi ki'nn fer fayit, li definitivman koni. Samem ki bann sahaba, zot reponn: المفلس فينا من لا درهم له ولا دينار. Enn personn ki'nn fer fayit, se enn personn ki li pena ni enn pies an or, ni enn pies an arzan. Vedir, se kelkin ki li pena nanye, nanye, exsepte so linz ki ena lor li. An dot mo, li pena okenn obze, li pena okenn marsandiz, li pena okenn ameubleman dan so lakaz, nanye, nanye pa pou li la. Vedir, li'nn fini fer fayit, samem ki nou dir, nou apel li an kreol, li lor lapay. Vedir, li pena nanye, nanye dan so lame. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, tre sertennman, selwi ki finn fer fayit dan ma kominote. Savedir la, li pe dir dan sa kominote. An dot mo, tou seki finn krwar an Allah subhanahu wa ta'ala e li finn krwar an Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom son anvwaye, e li finn krwar dan tou seki bizin krwar, vedir li enn moumin. Alor, li dir, enn personn ki'nn fer fayit e selwi ki, Yawmul Qiyama, li pou arive avek laswalat. An dot mo, li'nn fer boukou swalat, li'nn fer so sink swalat obligatwar, li'nn fer swalat tahajjud, li'nn fer tarawi, li'nn fer swalat duha, samem ki nou apel awabin, li'nn fer so bann swalat sirerogatwar, nafil, alor la li pe vini, e li pe vini anmemtan avek enn lot pilie de Lislam, li pe vinn avek so sawm, so roza ki li finn obzerve pandan lemwa de Ramadan. E so bann roza nafil, li'nn fer so 6 Shawwal, li'nn amenn roza Arafat, e roza Ashoura, roza lindi, zedi, et cetera. E sa personn la, li ti enn personn ki li ti pran swin de zakat de sa rises e li finn tir zakat ki bizin tire. Vedir, kan inn ariv ler, e kantite ki bizin, li tire. Petet mem li kapav pe tir anplis tou, me li enn personn ki, dan sa kote la, li ti bien serye. E li souzantandi dan hadis la ki li finn fer lezot bann obligasion ankor, li finn pratik lezot obligasion, li enn personn konsernan so din, li bien, bien serye. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir isi, li finn fer so bann ibadat, kouma nou trouve, me selman, e dan bann lezot riwayat, dan bann lezot hadis, fer mansion ka amsalil jibal, vedir li finn fer bann bonn aksion, salat, sawm e zakat, e li pe vini Yawmul Qiyama, e akote de li, so salat, so zakat, et cetera, vedir pe paret kouma montagn. Vedir montagn de rekonpans, alor, ki pe atann li. Me, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li atir latansion de sa kominote e li dir, "Qad shatama hadha wa ya'ti qad shatama hadha." Alor, letan li pe vini, so bann montagn de bien, de rekonpans pe atann li, e anmemtan dan dunya isi, li ti insilte intel. E wa qazafa hadha, e li finn fer lakalomni d'intel. Kalomni d'intel vedir ki li ti akiz li ki li ti fer ladilter. E sa li extrememan grav kan enn personn li akiz kelkin ki li'nn fer ladilter, alor ki li pena prev ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Lekoran. Li trouv parmi bann set pli gran pese ki enn personn li komet. Alor, li finn akiz bann personn ki chast, ki pir, ki zame zot finn apros sa tirpitid la, sa movez aksion ki blamab, alor li finn akiz boukou dimoun, oubien enn minimem, sinon boukou, li'nn akiz zot ki zot finn fer ladilter. Pa fini. Wa akala mala hadha. Alor, li finn devor larises d'intel. Alor, devor larises d'intel, ena pa enn fason, de fason, pa de dizenn, me de santenn de fason kot enn dimoun li devor larises d'enn personn. E parmi ladan, fason ki enn dimoun li devor rises intel, vedir ki nou pran lexanp, leritaz, kot la, bien, bien pe dan lakominote mizilmann, zot fer zot partaz dapre lalwa di Koran e de la Sunna. Bien, bien tigit, kapav kont lor ledwa. Parfwa, li pa mem arive 1 poursan, 2 poursan. Mazorite dimoun, ki zot fer, nek zot al dapre lalwa Napoleon, oubien seki zot lespri dir, alor sa pran sa pou ou, sa pran sa pou twa, sa pran sa pou twa, alor sa pou twa, apre lerla, savedir pena nanye konsernan lalwa Allah ladan. Li paret bien, bien sinp kan enn personn pe dir pran sa pou twa, fer koumsa, fer koumsa, oubien partaz dapre lalwa Napoleon, me sa mizilman ki li, li finn gagn mwins, alor lot la la finn devor so hak, finn pran so hak, definitivman, e Yawmul Qiyama, li pou vini. Alor, e pa fini ankor, wa safaka dama haza, vedir li finn vers disan entel atraver krim oubien blesir. Alor, linn trap so madam, linn bate, kas lizie, bles figir, kas lame, lipie. Alor, lot la la ki linn fer li, linn donn kout dibwa, kout kouto, linn bate, linn blese, e lot la la finn tie. Alor, tousala, se vers disan enn dimoun. Li veritableman grav, e dayer, sa osi parey, li trouv parmi bann gran pese e pli gran pese. E pa oubliye ki enn kriminel, e si, koumadir, lafami di defin pa'nn pardonn li, alor, ou sinon Allah pa'nn pardonn li, li pou al brile dan lanfer d'une manière koumsi li pou eternel dan lanfer. Pou li, alor, li pou pas enn tre, tre, tre long sezour dan lanfer si li finn fer krim. La, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, pe atir latansion de la kominote. Atir latansion de la kominote sur une chose très importante. Kel soz ki inportan? Bann sahaba, parey kouma noumem, nou konpran le bankrotie, enn personn ki'nn fer fayit, nou konpran li kom enn personn ki li pena larzan. Vedir, so komers pa pe marse, so travay pa pe marse, e li ena boukou, boukou det, d'une manière ki tou seki li ena avek li finn ale. Finalman, finn res selman so linz lor li. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, dir non. Sa, se pa le vre bankrotie. Savedir, li pa pe rod dir seki zot pe dir pa bon li. Vedir ki seki li, li pe mean, li pe montre, li pe atir latansion lakominote ki ena enn fayit ki boukou pli grav ki sa fayit ki enn dimoun fer dan dunya. Kouma? Enn personn ki'nn fer fayit, parey kouma la kot nou ete la, boukou dimoun inn fer fayit dan komers. Vedir, se enn moman difisil ki, e dan lavi, nou kone ki boukou dimoun fer fayit. Me sa fayit la, parfwa li dire enn tan, apre ena dimoun zot monte, zot ariv pli ot ki seki zot ti ete avan. Alor, sa li koumsa, me isi sannla la, pa pou kapav rekipere. Kifer? Parski seki sa personn la finn fer, li finn fer bann aksion, alor ki veritableman grav pou li, dan lesans ki seki li finn fer dan dunya, lespwar ki li ti ena, ki sa kantite bonn aksion ki li finn fer la, sa pou azir kom so paravan pou lefe de lanfer, kom so bouklie kont lefe de lanfer. Vedir ki li ti pe panse sa kantite roza, swalat, ibadat, tahajjud e sadaqa, lot, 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 sa pou ed li boukou, enormeman, alor pou ki Allah subhanahu wa ta'ala met li o paradi, met li dan leparadi. Me selman la, tel n'est pas la situation. Sa personn la, li pou vinn enn personn kot la li pou al perdi tou dan enn plas kot li pa pou kapav rekipere. Alor, la, so zefor ki li finn fer dan dunya, so zefor ki li finn fer dan dunya, vedir so bann bonn aksion, so perseverans, so landirans, so sinserite, alor so konviksion, so determinasion, linn sakrifie so lavi an antie pou ki li zwenn, li rankont Allah dan lebien, me malerezman, li pa'nn pran kont kelke pwin. Kelke pwin li pa'nn pran kont. Alor, ki li pa'nn pran kont? Kan li ti dan dunya, ki'nn arive, sa personn la, li ti pe fer bann ditor, so prosin ditor. Li pa'nn pran kont ki ena enn kiksoz ki apel les droits des humains. Les droits des humains. Sa personn la, li'nn pans touletan les droits d'Allah. Vedir, nou fer swalat pou Allah, nou donn sadaqa pou Allah, nou fer hajj pou Allah, nou al fer oumra pou Allah, mo fer zikrullah pou Allah, mo lir Koran pou Allah, li'nn pans touletan dan sa term la, li. Li pa'nn pran kont ki ena bann sanblab, ena bann dimoun, ena bann imin lor later, kot la, sa bann dimoun la ena bann drwa. Zot ena bann drwa, alor sa personn la ki li'nn fer e li'nn transgres sa bann drwa la. Vedir li'nn transgres les droits des humains. Alor la, sa personn la, an premie, li pou enn personn imilie, denigre. Li pa pou krwar seki li pou trouve. Ki li pou trouve? Alor, nou get enn kou. Letan bann personn ki li'nn fer zot ditor, inn debout la, e sakenn pe vini avek enn antouziasm. Kel antouziasm? Ou kone dimoun, li kontan pous vanzans. E so leker trankil kan li vanze. E la, dan dunya, enn personn, par exanp, nou dir Faraon. Me Faraon, li'nn fer boukou dominer lor later. Me sa dimoun ki li'nn fer dominer ar li ti enn mizilman, li pou kit Faraon yawmul qiyama? Li pa pou kit li. Me parey kouma enn dimoun li pe viv dan so lepok, par exanp, ena enn patron ki'nn fer dominer lor li. Sinon, ena enn personn, so vwazin fer li ditor gramatin tanto. Sinon, ena, alor, enn tel ki'nn fer li ditor. Vedir ki definitivman, li pou kontan ki ena enn lazistis, alor kot la, vini, nou zize, e mo gagn mo drwa, parski dan dunya, li finn priv mwa, alor de mo drwa, li fer linzistis lor mwa. La, ki pou arive, sa personn la, li pa pou krwar so lizie. Alor la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn enimer kelke inzistis, pa tou. Alor la, aster koumanse. Ki pou koumanse? Koumans par mintnan aster akitman. Akitman kouma? Vedir, la aster sa personn la, li ena boukou dibien, lot la la, li, li enn personn ki li pe reklam sannla la, alor, e so drwa, to'nn bat mwa, alor to'nn kas mo lame, to'nn kas mo lizie, to'nn insilte mwa, to'nn insilte mo mama, mo papa ki'nn mor, gramatin tanto, to'nn denigre mwa divan dimoun, to'nn vers mo disan, alor to'nn fer sa, to'nn fer sa, to'nn pran mo larzan, to'nn fer sa, alor enn par enn pe vini. Parfwa sa bann dimoun la, li kapav de trwa, li kapav de santenn, de dizenn, li kapav de milie. Li kapav de milie. E posibleman, li kapav plis ki sa ankor. Si enn dimoun, par exanp la, enn exanp, atraver media, oubien parski si ou dir mwa, mo dir koumsa, oubien enn dimoun, li pou insilte 1 milion dimoun. Ou dir mwa, kouma li pou fer sa? Amwin ki li dan bann pei kouma Lasinn, kouma dan Lenn, kouma bann pei kot ena boukou dimoun e li ena enn labous sal. Sak mo ki sorti, sa dimoun la pou kondwir li dan tribinal Yawmul Qiyama? 1 milion dimoun pou vini, 2 milion. Aster si li insilte dimoun lor zournal e sa finn al, e par exanp, 10 milion dimoun finn lir, zot santi zot touse, definitivman pou kondwir zot, pou amenn zot. Alor, bann la pou vini e pou kondwir sa dimoun la, tou inn vinn la la. Enn par enn dan tribinal devan Allah, e tou sa levennman ki mo pe dir zot la pou traverse kan zizman avek Allah inn fini. Vedir ledrwa d'Allah inn fini. Premie kiksoz dan zizman pou ena ledrwa d'Allah. Alor la, mintnan, aster, on koumans avek lakitman. فيعطى هذا من حسناته. Alor, enn personn vini premie la, alor, li'nn bat mwa, inn kas mo lame. Alor, li ti roul loto lor mwa. Wi, alor, pran dan so dibien 100 000 sawab, 1 milion sawab, alor 50 000 sawab, 10 000 sawab, tou depan de gravite de so aksion. Tou aksion la grav la. Pena enn ki pa grav. Tou grav, alor la, sa ki arive e koumanse. Ale right dan gro montagn, premie gro montagn la mem, ale tir 100 000, ale donn li. Li ale, toutswit enn lot vini. O Allah, alor li ti piez mwa, li ti fer tel travay, alor li touy 100 zanimo pou mwa. Ale right, ale vini 100 zanimo, enn zanimo, 1 milion, alor donn li so 100 milion sawab. Ale 100 milion, pran, ale, pran, ale. Lot vini, alor madam la vini, wi, mo mari inn bat mwa, alor sink fwa, 10 fwa, 15 fwa, ladan trwa fwa ortopedik. Alor, ale right, pran, ale done, pran de so dibien, alor done. E misie la fer namaz dan premie saf, alor li korek tou li, vedir li paret enn bon mizilman, me selman, alor li ti ena enn lot rol par deryer. Alor, lerla vini, alor, kisannla ki vini mintnan aster, savedir selwi ki ti kokin larzan. O Allah, mwa, mo ti enn ti zanfan dan la, mo ti enn tifi dan lakaz, mo ti enn garson dan lakaz. Alor, mo ti ena mo gran frer, kan mo papa inn mor, inn pran tou limem. Li dir, papa ti apel mwa dan garaz, deryer lakaz, ti dir koumsa, enn zour kan mo mor beta, to pran tou. Alor, akoz samem mo'nn pran tou, abe vwala, aster inn koz manti pou sa, oubien papa la osi inn servi linzistis, alor pou dir li enn parol koumsa, ale rann li aster so drwa, ale donn li aster. Abe kot li pou amenn later, kot li pou amenn lakaz? Li pa pou kapav amenn sa, tir de so dibien. Alor la pe tire, tire seki inn gagn bate, seki inn, alor inn kokin li, alor inn insilte li, et cetera, et cetera. La montagn inn plati, fini net plat, enn, de, trwa, ziska tou inn plat. Dimoun pe ankor pe vini mem. O Allah, mo ti travay avek li. Enn zourne linn zour mwa. Enn zourne linn insilte mwa. Ale kontigne mem, dimoun la kontign sourse. Dernie ler, ki pou fer aster? Pena dibien. Sa dimoun ki li finn, par exanp, insilte li, dir li bann ziron, alor bann mo grosie, vilger, alor, par exanp, pa 50 fwa, 100 fwa, li ti enn travayer, alor lerla ki fer, sa dimoun ki linn zour li la, li, li pran so pese pou, dizon, 100 zoure. Dizon 100 zoure, 1 milion, se pa 2 milion. Alor, pran 2 milion pese lor sa dimoun la, zet lor, alor, misie ki'nn zoure la. Finalman, lot la, li soulaze par 2 milion pese, oubien 1 milion pese, tou depan kouma li pou ete kriter la. Alor, mintnan, aster, so konter isi, kot li ti pozitif, li ti enn dimoun ki, masha Allah, kontan e li pe vini avek petet so kartas namaz, oubien avek so bann sign ki, kouma dir, li enn bon dimoun, alor li fier de pou al rant dan Jannat, alor la, mintnan, aster, tou inn fini, li ankor dwa. فإن فنيت قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم, si kouma dir tou so dibien inn fini, pran pese bann lezot dimoun, zet lor li, فطرحت عليه ثم طرح في النار, zet tou bann pese la lor li, answit ris li lor so vizaz, lor so figir, al zet sa dan dife lanfer. E vwala, bann frer e ser, leta e sitiasion enn dimoun ki li panse, alor ki li finn travay dirman, li finn laboure dan sa dunya la, sa kantite ki li finn fer la, letan li ale, so kapital, vedir dan lame kisannla, avek tou so profi ki inn gagne, dan lame so prosin, dan lame sa personn ki li ti fer zolm lor li, alor dan dunya. Samem ki ena enn hadis ki dir koumsa, الظلم ظلمات يوم القيامة, linzistis, se lobskirite le jour de la résurrection. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Ghafir. Dayer, pena enn sel plas dan Koran ki koz lor zizman e ki pa pou ena okenn inzistis yawmul qiyama. Pa pou ena. Pou ena selman lazistis. Tou seki pe traverse dan dunya isi, sa ena kont pou al rande dan axirat. Personn pena, alor, selwi ki linn perdi so drwa, li pou gagn so drwa laba. Selwi ki inn maro hak so prosin, linn kokin drwa de so prosin, abe sa definitivman, li pou bizin definitivman retrakte e repran, alor rektifie so tir, alor regle tou bann kiksoz isi avan ki li tro tar. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan Soura Ghafir, verse 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. Aujourd'hui, sak am li pou et retribie de seki li finn fer. E pa pou ena okenn inzistis, Allah est prompt en kont, vedir Allah li rapid e pou fer kont. Savedir, pa bizin trakase bann dimoun ki dan dunya e zot enn mazloum, zot enn oprime, kelkenn finn fer linzistis lor zot e pa bizin zot trakase. Me sa personn ki li, li finn depas limit dan dunya, alor ki li bizin fer? Definitivman, li bizin al demann pardon sa bann dimoun la. Si li pa zwenn zot, li fer bann dwa ki mansione dan Sunna konsernan bann dimoun ki ou'nn fer ditor. Alor, li fer dwa pou sa dimoun la, e sinon ki li fer, li fer bann, si koumadir dimoun la ankor vivan, li'nn pran so drwa, li oblize al retourn li. Li pena drwa selman nek fer tawba. Par exanp, li'nn kokin larzan pou enn dimoun, alor li'nn trair enn dimoun, alor, e konsernan bann tranzaksion moneter, inn tronp enn dimoun, inn tris enn dimoun, sa li bizin demann pardon avek Allah, e anmemtan li ale, li al retourn sa dimoun la, sa kas la, oubien li ale, li al inform li ki li'nn tris li, li pena larzan la avek li pou linstan, me li pou retourn li. Sa se enn bon mizilman, alor lerla, e koumsa li an sekirite. Alor, samem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou dan enn hadis raporte par Abu Huraira. Li inpe preske dan mem sans sa hadis ki mo'nn sit zot komansman, me selman ladan li dir, "من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم." Alor, li dir koumsa, si koumadir ena enn personn li kone ki li finn fer linzistis enn dimoun, alor ki koumadir isi mem dan sa dunya la, pli vit posib, li ale, li al regle sa problem la avek li, avan ki ariv enn moman kot okenn dinar, okenn dirham, alor li pena nanye avek li e li pa pou kapav fer nanye, se Yawmul Qiyama. Li dir koumsa, alor, fer enn fason ki zot regle tou bann problem isi avan ki al dan axirat. Alor, bann frer e bann ser, enn dimoun ki so latet lao isi dan dunya, sa kantite bon travay dan enn pozision kritik, alor li enn mizerab, li enn personn ki li'nn fer fayit, li'nn perdi partou e lanfer vinn so demer, li veritableman tris. Kan nou pe fer bon travay, alor fodre pa nou sou-estim bann aksion ki nou panse ki li pa grav sa. Vedir enn sou, enn kas, oubien loner enn dimoun, e tousala se, e enn personn li ena loner, enn personn nou bizin respekte so rises, so disan, li sakre, kouma nou dir, alor so rises, so loner, so disan, tousala se bann kiksoz sakre, e sak personn ena enn drwa, nou bizin respekte nou prosin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou pran kont de sa hadis la, e anmemtan nou fini regle tou sa bann kont la isi, e lamor li pena loder, personn pa kone kan li pe ale, li kapav aster, li kapav enn ti moman, li kapav taler, ena personn ki li bien aktif dan lemwa de Ramadan, komansman Ramadan, linn fini ale, alor, e nou pa kone, nou osi pa kone konbien tan nou pou lor later ankor, me fer enn fason ki nou pe al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, letan bann anz pe pran nou lavi, nou pe ale, nou pe al dan satisfaksion Allah, e ki Allah li kontan de nou aksion, e nou pa enn personn ki nou finn transgres so drwa, e ni drwa dezimin, e ni drwa de tout un chacun. Nou terminn sur sa, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.